Your birthday is always a very special day for me. May your day be as bright as your smile and as beautiful as you. Thank you, me. Wala ko nag-expect na natin. Pahingan eh. I'll see you soon. Happy to let you know you make me glow. I feel so good, it's true. So glad that I have you. Digos Flower Shop, delivering happiness. Hi ma'am, ay udto. Maria Angeline. Package na para sa imo ma'am gikan kay Amy. Ano siya? Imelda. Imelda. Amy lang man yang gipotang. Kanang naben siya delivery fee pa ni ma'am. Wala kay niya giingnan. Wala. Bali duha ka box iyang ipadala. Dili mo siya makontak ma'am. Nasa si mami nila. Man, online mo. Bali 1,250 ang bayaran nun ma'am. Delivery charge. Ikaw ipadala. Ito'y apil di ay. Tinawag mo na ito gahapon siya ma'am kay para ma-deliver. Ano siya, okay na daw i-deliver diri kay diri lang daw ka ng bayad sa pag-deliver. Dili siya makontak ma'am. Sige lang po tanawon sa nimo ma'am. Sige, magsapit. Pero kabalo ka ma'am nga na-package maabot. Wala po siya nagkuan. Basig surprise niya ni. Tanawa dito para ka ng kuan. Ay, pakita sana ko sa imo ma'am. Thank you for the glow and thank you for the joy. Thank you for the love you give to me. I'm glowing. Siya sa ko ma'am, kamay go pa. Surprise! Happy birthday, ma'am! So, ma'am, good afternoon. Good afternoon sa tanan. Ma'am, before me magsugod, magkaila-ila sa DIME. Ako dahil si Albert, ug akong kauban si James. So, ma'am, ako dahil yung staff sa EM Digos Flower Shop. So, ma'am, naami diri karon para ihatod ding sorpresa para sa imong ika 18th birthday. So, ma'am, kay birthday manimo, kantahan ka na mo pag-usab og happy birthday ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Pag-wish usa, ma'am, tapos tayo pa ang kandila. Inayapa na. Yay! Happy birthday! Isa man. So, nasa message para sa imuha. So, ingon niya, ma'am. To a special daughter. Happy 18th birthday. Hoping your 18th birthday is really a happy one. The kind that you'll remember after it has gone. Because are you special and you are though with so much pride wherever life might lead you. You take it in your stride. Your birthday is always a very special day for me. I wish that every day of your life brings you a happiness for you. May your day be as bright as your smile and as beautiful as you. Happy birthday, my dear. So, mga tayahang say. Thank you, me. Wala ko nag-expect na natin. Pahingan eh. Ay, thank you, me. Love you. Kato lang, wanay kadungag. See you soon. So, ma'am, once again, happy birthday. So, nakay 1,800, ma'am, kay 18th birthday man daw nimo, gitagaan ko niya. So, ma'am, mag-picture sa... Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa
Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang ang Bigos Flower Shop lang doon